아만나수 모이 크라시지나 크라 partner way 고 aduga moina su adugi to aduga naga su maina chingla tawroboda chahi kuina politics se tawra khreabo madugi result de madugi example de ip gi har kanda cookie jo gi mla se only 1 2 3 leirame 3 digi hujik 10 kara khreabo naga na 14 digi 10 leirambodo hujik na 10 lei khreabo natra adu moi gi na 3 leirambodo na 10 ka khreabo what is this ko asina proof ni abase sina proof ni otherwise madugi both 1957 53 1974 73 the high river refugee lerak pa 1500 mayam sigi hojik manipur da madugi khunse lamse tapam leitadana naga gi mafam khara da list da haje example oina lelo wifi se leiram ban te ne konsa khulde gi list da laraga leibane ne adong ba ukhul da chandel da tamelong da sanapati da mayam leiri abo kapopi da ko high river se da adoga moi khundu chapiro kampopi da phejol da chandel tenopa chapakanda established 1975 82 85 haiba mayam layaba 1990 phobo da go after adu da established sina takpane ba aduga hojek khun more than 900 hena village unrecognized lady ba natra sigi pot si da proof ni hajari ba adu da masi mayam se hojek ti laraga si leibane na madudegi di to kana muka moi tribe se recognize to the batarade moi ke problem se mar da su paite da su amada su na pasu ya da ba adu lak moi se amada naglaga refugee oina tum lak padu da last da any cookie tribe hai ba se ama akhoi st da mase recognize to the batarade hayeng akhoi se refugee oina dum lai ba da yara ro hai khang ba gi mase takna tan mase land da torok pade gi naga ga cookie ga su 90s da land thokre ko madudi tora ga 2003 da 2003 da ko any cookie tribe hai se manipur gi st list da serial number 34 da yaw khre ko yang bi go akhoi gi politics se adu da kana na government parliament kadana chief minister oirami haibase akhoi di kauthoebo sini ko madudi yobode gi di any cookie tribe lebode gi di madugi certificate na maram oiraga mayam mate gi mayam amo haijal layabo masai gi 1500 leram bade gi akhoi di asida di naina de ba masidi khang de ba lando da maite ani hat khibagi tamakta sum laman khuna bagi lan oina laweba nate ba nagana stand tori akhoi na ngasi lan lay haibase madugi mi hat padugi note ba mi du di yana daragate tum hana khibal lai khigni abo hairiba asigi potse si potse lay abo ado hojekti illegal immigrants refugees singse akhoi deport togadabani takthokadabani manipuri lothokadabani haibegi khonjala ma changba kanda masi nrc tawkhrdi 1951 dagi oigera 1961 dagi oigera base year se tawba kanda akhoi mayam se taktholani haibani abo haptabi ko masi takthol kanda akhoi de amuk leifam leiroi barman da hanba tare haibadigi adudi masi laktringe da akhoi gi administration zone ama semka khrase create tawrase establish tawrase aduna separate administration se cookie gi supremacy degi haurak asai gi cookie gi su da leriba nomai pai ba group militant hari mayam se ayamba leaders sing se barma de lapasing na oyaba phapta bi ko aduna madugi potu da sanarak laga ngasi gi political gi war ama yaureba separate administration haibse ado lam laitaba mi duna separate administration ni badi ya de haba amaram da ko adubu by hook by force ta moise adugumba administration namagi autonomy ama lairaga lep khrdi moi lamdo maitena su bonsi chupno munba ngamlaroi naga na su munba ngamramo aduga moina occupy to salibido moigi oirani adana masai kona lakpune haje mek sengla su ancestral land haina claim ka tawribedo sumaina potse lakpune hajari beneda madugi lane madu thoki gi akhoi gi mi se sidane na de hari adana masi silent occupation tawrakpa invasion tawrakpa aduga ngasagi demographic threat tawrakpa challenge achauba lakpa degi maite na hojekti nagana madu nga thorakpane haba ko madu nga thorakpagi lane haba so masidi ilai na lobu yaro haba adu chumna ai sem oininge minister oine government paini ha dum oicharo adu city park taro ba batang ai adugi sem oininge chauninge cabinet oininge government semada yauninge haiduna masi khangaba saraga peace lauraga peace lakhre purakre mathakti gi paigenu haibnida mathak paibdo soina tarakani ko
makada mi lady ye ngasai gi root cause mayam root cause to hoji ki lan si sidi gini aduna kada dai de peace la kada bono ha peace la pa se no NRC si to when cookies are surrendered before the Manipur state government when cookies are surrendered before the Nagas when cookies are surrendered before the Maitais then only there will be a peace solution go but moi surrender su to tawning dire ba natra hojik mi kapta na hatana adune solution leite leroi peace leroi there will be never peace at all until unless if cookies are not surrendered before the Maitais and the Nagas because this Manipur land belongs to the Nagas and the Maitais and the original and the owner of this land is are Maitais and the Nagas so the Manipur state land owners see only this Maitais and the Nagas so until and unless if cookies are not surrendered before Maitais and the Nagas there will be never peace in this soil say chathona hai kya ba adu the peace lere what kind of peace I want to ask the chief minister and the prime minister and the Modi the honorable home minister and the honorable prime minister how do you think and why both of you are remain silent till today our thousands life lost because of this Manipur state our people stand for the state land but the so-called these cookie militants and the terrorists they came from the Burma Myanmar please note down there were 1,500 families refugees households in 1957 and 1973 that we have a record that we have the document then why state government and the why central government remain silent why they remain silent because we have the proof document so let me tell you very clearly today Mrs. Hari when cookies are surrendered before Nagas and the Maitais then there will be a peaceful solution when cookies are surrendered before the Maitais and the Naga there will be peace in Manipur otherwise there will be no any road map or roadway to bring the peace adune hojik akhoi da leiri base maduna matu clear oina khanglaga akhoi thabat to aduna akhoi haining de nganing de but this war city masai Naga na su Maitai na su hojik offensive oidri Maitais Nagas go they are only doing the parts of the defensive go akhoi de moina attack tawrak mayam do defense tawribani but why central security forces and the paramilitary security forces are not understood about it yes why aduna I just want to say here before the public domain the central government they are using the so-called cookie militants or the cookie terrorists as an appeasement to oppress the Naga people and the Maitai people because here in this soil of the Manipur state Maitais and the Nagas are the owners of this land the so-called cookies they came after only 1940s 1930s in this soil and there was a big one that problem during this 1952-53 in Myanmar it was called Burma there was a big coup operation so this the so-called cookie people they came up from the Myanmar as a refugee adune hojik problem se oza sang marak abda thajage hojik oza sang na thambiriba mayam si ngasi thoklai ba akhoi conflict sigi root cause se 1957 1500 families refugees leiba adigi hojik 900 villages unrecognized leiba hariba akhoi illegal immigrant mayam se leire have se khangna ngasai gi thanglin pau guite kai je Burma dagi Myanmar dagi chakne have se khanga bane foreigner ne have se khanga bane ba still yes hockey is also not only it's not also not original from this soil oza sang asigi akhoi gi topic si thoiba akhoi gi
Nagagi Jelarang Pui community gi Kogi Ichilina Taruk Legi the Bagishida Oja CM Khemchand Tambirakpa MLA Minister Regasu General Magadi Logi Mathakta Kanamta Leiba Makui General Magadi Chapchaba Langaki Cherak Pigani Habini Dumakpu Lakjani Wapam di High Batoiba incident Sida unwanted incident Sida Deputy Chief Minister Oriba Nemcha Kipgen Gimapuroiba Thangboy Kipgen se KNFP gi Chairman Oriba si Magi involvement si Leire Habisi Miamna Chingnabadagi Nemcha Kipgen se Habiu Haibasima Nana Koi Adum Tare Adumakpu Oza Sankwini Ying Bayarisi Tronglau Wigi Jirigi Adagi Kugi church leader ahum lagi dabadudagi haura iba khola iba mayam sida khoi NI the scenery haraga ngasi phoba 2023 gi me gi tang hom dei tawrai sida khoi justice se phangba si sungphang phangdamni kanam thajadreba still hojik su adum high basigi involvement se laire haraga su statement dadi thamba dadi headlines dadi log no one is above the law makoi chapchana chairak pigani hairi aduma pu kan public sing na di thajade kanamna high statement sigi pura si tongan ba thajabani even han akoi gi Delhi da niti ayog ki da mahang na thamba statement do manipur da hauji law and order phagalle hain thamini karai da phari no imphal area swai ji da bazar manung da khara kapna da basida phare hai doribra Sumaina yam contradictory with statement aduga masi chenera me hargasu oza sang miyam nadi chapchana masi justice phangani habgi thajabadi leite oza sangi moche kari kamain tham meeting engtang tham user hojikse manipur da hairiba hangliba do akhoi kari haisira yamna adum angakpa koi thopom gi leipak ama oire haiba tare adu machin da ama haiba thabak na ma tawba adugi pot leirure aduga hojik ngasi gi topic se aduga ngasi gi khabar da yauri base akhoi khangde kari na laiwa se sumkhraba jano oire da bada haida ngangda na dum leire ngamloi da ba thabak da dum ngamba mong ga dum hain leire oi thok da ba ka da khoina lakpa da akhoi di khibu khi kre bu ko adu yaroi ba di soye oi thok loi ngasi gi thabak na ti hojiki nemcha gi paliba du ai mahai gya ba kadai da shanti leigani kadai da yagani maramdi mai nupi na law making body da law maker oina thajele amana law breaker oina thajele adu one family couple name couple se amana law maker oihale amana law breaker oihale adu kadai de yagani adu ngasi na khangbro ticket kada na pi kari party no haiba question do lakada bane ba adu potu da mo oina deputy CMP ri adu de kanai marano adu Nemcha the deputy CMP re Nemcha se kanagi wife no haibado akhogi honorable CM Khemchand do nahandi khangdabra handak mi taru hat pada khang bazara si question a chawba malai si question a chawba malai aduna ngasai ki dolang sana na hana akhogi mantri oiraga Delhi da chalaga karimada lo ma khangdadana yes haina halakiba Delhi da chappa khonchato halapa kanda de mai quarter lo hong security tawdana ko adugi akhoi se type se ta khre manipur da peace lere hanjele hai se highway da maite ama bona chappa ya da ba hojik namu naga su yarak ta ba se da naga ga maite chappa ya da ba dura peace hai se se question a chawbne ko chora chambu da maite chahi hum phare more da phare to maite se more da kampopi da district da chora chambu da maite bona hanjan ba ya ta dar maite masak udar ba degi manipur da peace lere haina harauri bazara aidi angak pane ko se sigi question la ba kada da peace lege mi tara nipa mapan phadana day 13 gi mai da ado hojik phoba thadok ta na lang la khotana le ngara na hakak da dead body mok ta purapa da ngairi natra hojik process loisandri sumaina mai chakla mai saraga sonda victim mayam thatokpa mayam do makhan da leiri ko aduga akhoi gi handaki naga ki kaino sida kampopi da naga khun macha khun lebe sing naga maya hoji
Makhan village da relief camp da lairi. Aduga sonda namu hainagi IDP mayam hanjandari. Aduga mi taruk si gitamak da irang sakata na khota na nahan 14 do mi taramari UNC na release tokre taude habigi irang am sakalaga lairi. Ko aduga ngara nahamak akhoi Lanka village da kap ta na lairi. Ko aduga mi tawre ngasi amu tawre mamang na nahansu akhoi litan area da kap ta na lairi. Sumai na notigi nomai kap laga lairi base Madi peace have said no may land over see the Natabida. According highway da impal to Campo Pilambi, the Maite and Pona Chapa Yadari Bese. More the Maite Leiba Yadari Bese, Tapa Yadabasi, According to Rachambu, the Maite Lata Yadabase, Pare, City Maite Chapa, Cookie Gilam or Banana, Cookie John or Banana, Cookie jurisdiction or Banana. See the peace have do ma adu the mean to Bazara. Ko Sidi Manipur ki praja mayam na chief minister ki mathakta hanggadabani ma pokhum piba ngamdaba tarade moral ground resign tawgadabani yam ikai re hai base khara akhoi launaba phai yam ikai re hojik burning tawraga lairaga karigino nahansu che mi taruk tu puraktana bokta lairane haibagi da ahingda irang thoktana tier gas kaplagba control toriba natro Akwai police na phajin da adu yang sing akwai wari sadan na khotan na chali hoje si kai ma kok sanari mi kana su lep na tumba chana de sonda victim mayam hoje kapla ga lairi ngarang su makhan da akwai chali mana no makhak chalaga adu wada haina adu yaroi akwai nuti ki chali hoje mi 150 hena IDP sing lai kadai da char kamai tauri ma khangbro ngarang mak akwai silaga maduge medical camp tauri ko Sonda irang mayam sakali Lanka da kapta na hoji lambi chapam laita dana lairi dahan konsaku mi do sibadana phari basing do release tawra kanda konsaku hanba yada dana lairi hoji sanapati ki mi sim kambo pichapa yada dana hoji ti pomai mau maram mi sanapati ki mayam so ukhru da koira ga chali litan lambi hoji phaba hang dana lairi even helicopter da chopper service helicopter service chopper piramado kukina mu kapthagani haina threat over the home ministry na ayaba pi da na hoji ukrogi totally hello chopper service amu lab khre kaya the peace lege si were the what you worrying ang ne bako adu bo si platform da ko haining dia ba ana Mr. Khemchand na Delhi niti ayok ta peace like khre hanjan khre have se chomi maite chora chambu da ta da bane na more the Libya, the couple Libya, there in the peace to labor malin, later, the other my hypotare. Other the problem she maintain the tone betare. Lance maintain the tare. But nonetheless, Tose Boza. But nonetheless, Tose other day, when you purgi conflict, which problem she maintain the tone betare, but Magi was it. But I no debate Tose Boko. Mabu support over Magi Imung Ni Yogera, when the Yogera Saga, when the Yogera, when the Kuda no pum like a debate Tose Go. Other the crisis, conflict. Maite na thon batare hojik di maite se muchura champu de later na more de lebi adram na peace to hanjale haina habi are ba nobody is above maram di mayek chumjale maram di there is no war in the more town chura champu to because maite is not there chumdra adu di ma adu da haiba tadro yes aduna aduga hosida minister MLA law gi mathakta Kanamta Leiba Yaroi, hyper Wahidu Karino. Adu di ma akwai name cha kip ken se ngarana khangbarai ba ngasi mi sibada mogi husband ki kaino sin involve tawre hyper kanda sun involve tawre kanda ma adu da khangla pro da wasa lotri ge ma khangda bro hyper question ama adu ga lo thukari bise kana logi tabak tawthotari bise kana prajaro Praja ki khut law se laibro law making body di law se ki ek se tawninga authority di legislature sing the people ne yes adu di MLA mayam mantri mayam do na tawdam na tro adu di hujik di law ki mana action law khak ni ase kana do no MLA mayam do hana law khak pio praja na kadai da law thukai ge praja di ek the labor law the labor punamak to tawbio haibani ngasi oja chichendar khoina lead tawraga NRC updation tawbio haibase law laitaba law wango da haibana tine law the labor act the labor photo haibani ne ko census niyom chumna tawbio haise ayin chumna sijina bio habna adu nang phuda tawle hoje ku ki area da census niyom chumna tawde ko
SR 파워부터수 좀나 떠다봐 뭐 에리아다 돌아가니 아두 군부도 government에 영살로 하이버니 아두 영산되네 아두다 그나 야우리 국기기 MLA 매암도 시기 센서스다 뭐이기 야우리에 뭐 굿 야우리에 뭐 아두다 로투가이비시 그나노 프라자나 때 ng시시다 프라자나 마얌나 시다 ng시 프로테스트 오리 림스다 토프시고 로투가이비네 로그들어 노 테러리스트 네 하이나 로토피오 하이버네 말함니 미 따루기 호지 보디도 부럽다 강해나 사 끝부금나 끝바도가 미 오빠를 사르가 핫부도 테러리스트 거들데 그다이다 테러리스트 거그니 마도 테러리스트 하이나 반토피오 하이버네 아니 슈브다 나가 강대 메이테 강대 쿠키는 우보 뭐 파르가 하리 깝다는 레리 쿠키 잡아야 돼 메이테 잡아야 돼 나가 잡아야 돼 모두 란봐야 되는 레르가 쿠키게 militant terrorist chathariba mi singdo aso impal pura lai kanaraga laiba tarade madu the government amu protection pir lairade then who is the sponsor to the terrorists in Manipur? Yes. I'm clear. Who are the sponsor body to the terrorists in Manipur? Hojiki me segrena. Yes. Terrorist se militant singse kanana sponsor tawbono kanana thakbono haibado kanana chakbijabono kanana yopbono haibado mesisina mek sengena ha mesisina mek senge maramdi hojik ahum asopo puraribado terrorist chathariba mini aba ko ado sibaina card ka tawraga hojik rims ta thambe haba ado naga maite mayamna haibadi moise terrorist ni lothopio aduga karigino nagadi maitedi kampopi da chahandraga noina moibu simphalda de security piraga purapdo noi partiality leire nondu chumde moida doi tawrade naga singsu maite singsu escort piraga chahalo haibani aba that is our demand aduda kariya kaiba lege aduda kaihali budo lanhali budo kanano aduna ngasai yamna telap answer to the amana law breaker oiba amana law maker oiba aduda adi ani duna family amada leire kadai de akoi kadai de yadaba adubu I want to ask to the honorable chief minister ma ngara na ngisina khangbra ha and all the BJP leaders BJP parties ngisina khangbra haibse asi akoi da chawba question amal leya aduda akoi na haining bidi hoji leibak se da totally law and order se fail oire failure oire ko masi akoi emi tawgadabani aduga rules of law se masi kanana order tawgadabno implement tawgadabno act tawgadabno hairdi government authority leyaba na ai nate aba ado authority duna tawgadaba mi duna tawdari kanda akoi praja da tainabadi yaroyaba ko ado nang sigi thodok mayam se law phajana chalaidaba law chahandaba punamak sidi praja da tainaganu kanana sunate matam matamgi sasondo maduna ngapa panthokpa haitabadegi prajabu chamanna bala halaga akhoi masin khana hanbaneba adugi potu tarakpani adu ngasi rims da purapasina karigi asidi iran thoks noina purapneba mai chakliba mai laire makhambada muka petro hajela dikadai ani adu gumbane haba adu kana da mara sigidabno adu sigi lenganga libe singsina si khangba ngamdaba si karino adu amada thaidok amada tainaraga akhoi politics tobigunu ko aduna politics tobigunu ngahak mibu blur kaino tobigunu noi thamjage ai ozaja Ashang Kasar lakjage oza Ashang Kasar hujikse nakalamarom da pi se porake haba targadi akhoigi makhuta lo pairiba akhoi responsibility person akhoigi legislature singna tawgada thabak se haidi makhoidi miyam hainariba da mi government habisi chana thobanina tawbase sungam ngamdre kaigino da everything is remote control se government of India dagi pairabanina adumakpu masi laina khoigi yelhomi sing haitare yel tongan bangasagi khoigi chakcha yuthakta cultural trait manada ba phije chakcha manada targa su khoigi miyamna idea of Manipur haidana thajanari ba idea of Manipur da thajanara kanda hojik se thoiba conflict sina khoiji mayam je amatta oina punsin na basu honari ba adumakpu ngasagi khoigi oja Chandra Kumar na sudum haibiba ngasagi muslim na karigumba mapangbada muslim gi keno dagi dum maitai gi su maitai dagi naga gi su naga dagi sumaina tongan bagi haidi idea of Manipur di harakanda khoisi tasengna idea of Manipur gi universalization si karai danoma loopholes amadi laibagi mami madi dum tari
aduna masigi ahobasi akoisi lairagadi yelhomi ekhui myam sina until and unless punsin bangam dringai ngamdragadi haiba ekhui responsible person sing sisu ekhoin makhoi da para tambiba duga masi khara khajik tang wana thokadaba male habdi hai apun mana pangal ni habji miyam na khangdana leirabani sigi matang se idea of manipur di hairaga idea of manipur gi universalization se karai da normal host leibagi mami chauna tabase oza Sankasar masi kari kamai ni yengbe oza sangi oiba point of view se kamai thamle ate hari akhoi gi peace haibase kadai da min togadabano hoji manipur da peace ki wafam se laktri sum sasinaba tausinaba da nadi yaroi ko aduna peace lakpasu yakiroi lailai na sida krana adu da hayaba maramdi hoji ki lan se mi khra hatnaba phanaba gi lanate hoji sidi ko si political war ama yauriyaba separate administration haibase adoga demographic threat tawbase adoga ngasai population threat tawbase adoga silent invasion occupation se si political threat ne aba adona asigi point gi lakpane na ai wakhanda maitai na su kudongoi da su surrender tawro heba ko ado naga na su tawro heba si akhoina hana khangadabani chumna mi ani hum khanabagi nangi agi lam khram munabadagi karingba amadagi khana chenaraga ha thopudadi control tawui ya heba sinati heba project sidi aingarang public speech su khra thamkhre akhoina karigi tama tawbuno haibase hojik manipur da illegal immigrants mayam sina lonta topa da hairaga refugee haina base si mayam si hojik manipur da more than 5 lakhs lay ko sigi group si moi original na tabne moi gi lam si leitabane na hari moi gi lam ama moi se semka sakat ninge haba aduna forcefully nampu sasonda moi so lam se tawraga by anyhow any means tawraga lam mullaga moi gi jurisdiction ama adoga moi gi ngasai gi area ama occupation ama tawraga semkat ningbegi madugi timing do lakpane haba madu kadai digi haurak pra hairaga 1973 da manipur da 1500 families households se refugee leirame haba madugi proof chap chana loina layaba madu kari noira 1973 de pokai hokip na manipur gi mp oirame outer gi mana home da e chithiama e aba khogi 1500 refugees leiri base sigi every year na khoina 3 lakh something sanction tobudo madu kona dre kha increase tobio haina the same thing le khose hokip haibanu pase mana Burma Refugee Association Manipur ki oirame heba ko sigi chairman sin su same madugi 1973 da che si eba adumaina oja suisana MP mu oiba kanda ko 50 kaya no 7 adwai da oiba kanda moina installment da refugee ki kaino ki status da installment da paisa se amount se phanglame heba chin aduna proof ne hairi budi masigi 1957 digi 73 ko masi 52 53 sida Burma da ku a chawa operation se lan se ma thoeba madugi refugee mayam se manipur da haijale ba ado family oina 1500 haibase 1957 da 1500 leram ba haibase araiba thabana tene ko adugi mayam do madu hanjendari aba manipur da dum leira khibane aba leira ga sumaina leira ga akhoi manipur gi mina de naga ga maitei sen naga maitei marakta politics to naraga akhoi ada disunity am leiram ba misunderstanding leiram ba kep chauna leiba trust deficit leiba swai tawra ga aman su moi khasi china khra partner way ko aduga moina su adugi taw aduga naga da su maina chingla tawro da chahi kuina politics se tawra khreaba madugi result de madugi example de ip gi har kanda kuki jo gi mla se only 1 2 3 leirame 3 digi hujik 10 kara khreaba naga na 14 digi 10 leiramba do hujik na 10 lei khreaba natra adu moi gi na 3 leiramba do na 10 ka khreaba what is this
ko asina proof ni abase sina proof ni almaina madugi both 1957 53 1974 73 the high river refugee lerak pa 1500 mayam sigi hojik manipur da madugi khun se lam se tapam leitadana naga ki mafam khara da list da haje example oina lelo wifi se leiram na te ne konsa khulde ki list da laraga leibane ne adong ba ukhul da chandel da tamelong da sanapati da mayam leiri abo kapopi da ko high river se da adoga moi khundu chapiro kampopi da phejol da chandel tenopa chapakanda established 1975 82 85 haiba mayam layaba 1990 phobo da go after adu da established sina takpane aba aduga hojek khun more than 900 hena village unrecognized lady aba natra sigi pot si da proof ne hajari ba adu da mashi mayam se hojek ti laraga si leibane na madudegi di kana muka moi tribe se recognize to the batarade moi ke problem se mar da su paite da su amada su na pasu ya da ba adu lak moi se amada naglaga refugee oina tum lak padu da last da any cookie tribe have se ama akhoi st da mase recognize to hoda batarade hayeng akhoi se refugee oina dum lai bada yara roi hai khangmagi mase taknara tan mase land torok padegi naga ga cookie ga so 90s da land thokre ko madudi tora ga 2003 da ko any cookie tribe hai se manipur gi st list da serial number 34 da yaw khre ko yang bi go akhoi gi politics se adu da kana na government parliament kadana chief minister oirami haibase akhoi di kauthoebo sini ko madu de yobode gi di any cookie tribe lebode gi di madu gi certificate na maram oiraga mayam marte gi mayam amo haijal lebo masai gi 1500 leram bade gi akhoi di asid di naina de ba masi di khang de ba lando do maite ani hat khiba gi tamakta sum laman khuna ba gi lan oina lahoeba na te ba naga na stand tori akhoi na ngasi lan lai haibase madu gi mi hat padu gi no te ba mi du di yana daragate tum hana khibal lai khigni abo hari ba asigi poche si poche lay abo ado hojekti illegal immigrants refugees singse akhoi deport togadabani takthokadabani manipuri lothokadabani haibagi khonjalama changba kanda masi nrc tawkrdi 1951 dagi oigera 1961 dagi oigera base year se tawba kanda akhoi mayam se taktholani haibani abo hapta bi ko masi taktholakanda akhoi de amuk leifam leroi barman da hanba tare haibadigi adudi masi laktringe da akhoi gi administration zone ama semka khrase create tawrase establish tawrase aduna separate administration se cookie gi supremacy degi hauраklaka asagi cookie gi su da leriba nomai paiba group militant hari mayam se ayamba leader sing se barma de lapa sing na oyaba phapta bi ko aduna madugi potu da sanaraklaka ngasigi political gi war ama yaureba separate administration haibase ado lam laitaba mi duna separate administration ni badi yade haba amaram da ko adubu by hook by force ta moise adugumba administration namagi autonomy ama lairaga lep khrdi moi lamdo maitena su bonsi chupno munba ngamlaroi naga na su munba ngamramo aduga moina occupy to salibido moigi oirani aduna ngasai kona lakpone haje mek sengla su ancestral land haina claim ka tawribido sumaina potse lakpone hajari bineda madugi lane madu thoki gi akhoi mi se sidane na de hari aduna masi silent occupation tawrakpa invasion tawrakpa aduga ngasagi demographic threat tawrakpa challenge achauba lakpa degi maite na hojeki nagana madu nga thorakpane heba ko madu nga thorakpagi lane heba so masidi ilai na lobu yaro heba adu chumna ai sem oininge minister oine government paining head dum oijaro ado city park taro ba batang ai adugi sem oininge chawninge cabinet oininge government semada yawninge haiduna masi khangaba saraga peace lauraga peace lakhre purakre hana mathakti gi paigenu haibnida yes mathak paibdo soina tarakani yes ko makhada mi lairiye ngasagi root cause mayam se root cause to hojiki lan se sidigi ni aduna kadai digi peace la kadabano ha peace la pipe se no nrc se to when cookies are surrendered before the manipur state government when cookies are surrendered before the nagas when cookies are surrendered before the maites then only there will be a peace solution ko
but moi surrender su to ning dre ba natra hojik mi kapta na hatana adune solution leite leroi peace leroi there will be never peace at all until unless if cookies are not surrender before the Meiteis and the Nagas because this Manipur land belongs to the Nagas and the Meiteis and the original and the owner of this land is Meiteis and the Nagas so the Manipur state land owners see only this Meiteis and the Nagas so until and unless if cookies are not surrendered before Meiteis and the Nagas there will be never peace in this soil say chathona hai gya ba adu the peace lere what kind of peace I want to ask the chief minister and the prime minister and the Modi the honorable home minister and the honorable prime minister how do you think and why both of you are remain silent till today our thousands life lost because of this Manipur state our people stand for the state land but the so-called these cookie militants and the terrorists they came from the Burma Myanmar please note down there were 1,500 families refugees households in 1957 and 1973 that we have a record that we have the document then why state government and the why central government remain silent why they remain silent because we have the proof document so let me tell you very clearly today Mrs. Hari when cookies are surrendered before Nagas and the Meiteis then there will be a peaceful solution when cookies are surrendered before the Meiteis and the Naga there will be peace in Manipur otherwise there will be no any road map or roadway to bring the peace adune hojik akhoi da leiri base maduna matu clear oina khanglaga akhoi thabat to aduna akhoi haining de nganing de but this war city masai Naga na su Meitei na su hojik offensive oidri Meiteis Nagas go they are only doing the parts of the defensive go akhoi di moina attack tawrapang mayam do defense tawribani but why central security forces and the paramilitary security forces are not understood about it yes why aduna I just want to say here before the public domain the central government they are using the so-called cookie militants or the cookie terrorists as an appeasement to oppress the Naga people and the Meitei people because here in this soil of the Manipur state Meiteis and the Nagas are the owners of this land the so-called cookies they came after only 1940s 1930s in this soil and there was a big one that problem during this 1952-53 in Myanmar it was called Burma there was a big coup operation so this the so-called cookie people they came up from the Myanmar as a refugee adune hojik problem se oza sang marak abda thajage hojik oza sang na thambiriba mayam si ngasi thoglai ba akhoi conflict sigi root cause 1957 1,500 families refugees leiba adigi hojik 900 villages unrecognized leiba hariba khoi illegal immigrant mayam se leire have se khangna ngasai gi thanglin pau guite kai se Burma dagi Myanmar dagi chakne have se khangna bane foreigner ne have se khangna bane ba still yes hockey is also not only it's not also not original from this soil masi khangna khoi gi hai si khoi gi government of India na su cookie sing si appease tawre khoi si proxy was season adigi state government na su makhoina tawri ba mayam si mathakta still kari gumba action number log even na si rims ta por isi oza sang noira bane na pala maronda cookie sing na kayang usilamoy
akoina phaniam hala phobo koina phaniam tawro phobo Yes. leiba military forces sing na koi di dum ngak chen dana akoi di dum imphal yor pangam mi hairam doine ba sina takpadi oja sankasa NRC se update tawbasi yam tangai phadaba mechanism am khangne duma pu lengak na su NRC se update tawbagi interest ude only akoi civil society organization sing na pressure piba natana masi nakalam da yengurkanda masigi root cause mayam se leiraga su NRC update tawruba matamda degi akoi census sumna tawruba matamda masi mayam se identify tawruba matamda makoi vote bank se Yes. Gani khanbagi da Yes, yes, exactly. quite main cause the adu oigedra Yeah, adu so ma adu ka ngasai gi illegal migrant mayam se deport tawgada bani haibe gi home ministry gi order layaba. So if NRC is update in the state of Manipur, the base year will be maybe 1951 or 1961. So most of these refugees will be deported. Asigi problem ne ba. So they scare about it. Adu amma ko anu third point da ngasai point amma chi thakre. Na huje point 1 2 haire na ko third point da kari no haire ga problem gi create torok pa se akhoi gi su sin maram oiba su se center na sponsor toba ne ba plus su sin kari tawe su has nexus good nexus with the KNB and BDF from Myanmar siki nexus se lebane na the mohoi favor moige anything apamba se they get it from the Burma moi loina phange aba anything whatever they want they can get it masi through KNB and the BDF so all the shoes masi ki Manipur the shoe labor mayam se it is relating to and connecting to this BDF and KNB aduna third point aba so they are the so-called Sioux is creating the problem now in Manipur. Yes. So you see, just wherever any Sioux people died, there is always an identified person. Yes, yes. So that is the proof. Siniya ko ali. The last time I heard Manipur se luba se karino hairaga ay haijagya ba. Karino hairaga oje akhoi na pot se online da loina lobo yai ko. Online is in your home online je dum line na re ko so Manipur the hojik politics toba politician oibe se online the like then online the labor politics adu gi lairde madu na takpade akhoi rules of law laitere ek laitere ko law laitere haibane then who break the laws in Manipur the law holders legislatures they are the law making body they are the kaya hire the more the law si tukai bane aba aduna hoji online da se hoja na hire online the assembly phamba yare online the office ka ba yare adu already Manipur the online gi government se lai khrabane na akhoi rules of law se masi ngak pangam da bane ai thamjage okay thank you very much